Arnisi vlog video nanglangdun kethe keding lapen kebi kethe atum an aphanta kardom, channel jongsi subscribe lang pu channel subscribe non. Pen bell icon keber ho all along bang le binoi. Neli video ko-an ma ka-upload tame nanglitum notification nangle pen nanglitum si laso video nanglangdun lang botang ko. Pen non abangke rong pen vangbomlo jon, mane non alom abang video upload long-o-edetlo. Rong si dokok ma rong abang asapso net problem dotso lasi video abangke upload jihan un-edetlo. Rong along video ta nanglitum theklongji, non la neli vangbom tame video pini ke upload tang-etlo. Lapen dak an abangke net dolo ma hedi. Ke la non, non ma laso ajak adim ma ajak ad ma labangke Jangjo market pu ladak lapu neli pina market abangke la rong pen la rong atovar lo, labangke rong pen nangparchet labang market nangparchetlo jo, Jangjo market pu do la laso na market abang nangparlo. So atovar konatsi dam ma konatsi pale ma labang nanglang non, video nanglangdun pajutdun. Lapu abangke latum arong side lo, Bomding atum hedi. Ni arong side lo lahai lang abangke, dak abangke Nokhoti bojar nangle-etlo jo. Vangbom vangbom hedi, dak abang Nokhoti bojar pulo. Jangjo pen vangbomlo te ladak abang Nokhoti bojar theklongji. Nokhoti bojar pen ako sita si vangpo pu ar-e na atovar do te hala abang dun nangnelo, la sita atovar abang vang nangpo. Sita atovar vanglo te, oke. Konama video nanglang noi nangthandun lapong ton. Channel, video nanglangdun skip det pulote nanglitum nangchini-edetpo. Atovar abang me heno ta lason nangli jo. Laso dak abang itum anai ariding ma hedi. Oke. Pu abang tractor dopik, latum gari lahai do mati, supply pipine lahai atum ke jat ta klem rup mati hedi amat. Lapu le tovar isi do anke. Lapu abang kedam nangnelo. La sita si vangthor nangpo, la sita vangthor te konat ma labang video nanglangbom. Non alom video upload longle pin non alam abangke rong lok si kam klem hedi. Asapso sai dokok hem asai hedi. Amat rong hem asai abang cherapdun aphan rong dam vangjuilo. Ke non Diphu vangthubomlo jo, ke lasi pini pen abangke video dothukbompo. Lasi nanglitum jongsi channel nanglangdun mi lang te channel ma subscribe dun nang. Pen rong video tame nangpaklangponbompo, non vangbom vangbom ma hedi. Ke ladak la non theklongji, ladak abangke Udali Tiniali pulo, Udali Tiniali ke madu tame chinilo, la highway along madu mati four way, la Lanka Udali Tiniali lo, ladak abangke thekponlongji lake. Ladak abangke lapu left side abang si vangjuipo, area arvi nasi vangpo, lapu la area arvi na abang vanglote Lanka, Lanka kalilo lapu, oh, la sita abang vanglote lapu abangke Lumding lo, Lanka pen Lumding road nasi vanglo. Anke lapu Lumding lapen si dam pulote ar-e nasi si nangpo, Udali Tiniali arlo lo chok te Nokhoti pamo, Nokhoti bojar nangthekthek longlo, lapu Nokhoti det te Jangjo bojar, Jangjo bojar det nelitum arong le thippo. Non la sita vangbomlo te labangke Lumding road lo mati dia. La sita vangbom bom bom vangbom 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 pon ke video lo nanglang non te konat pen si sui thuji ma labangke. An abangke chinipo nanglitum ta vangbomlo mati ding ke lapu nelitum labang si vangvelang lasi nangpaklangponlo laso video abangke. Pen non labang video upload longlo-edetlo, pamo pen nangthanlo rong si dokok ma hedi ke net problem amatsi upload long-o-edetlo, lasi pini pen abangke upload bompo, regular si upload ji laso si ning hanglo, sitame labang net avedet amatsi problem cholo. Tame thangthelo lahai abangke non kevangji apor do, mesen hoson apor akeding lang mati aphrangsi. Lasi video abang upload ponbompo, lasi nanglitum ta nang support duntha, video lapu nang upload pondunbompo, nanglitum ta nang support dun pen ning nangpathe ning parong dunbomlo. Ke non abangke lapu vangbom vangbomlo ke. Ke vangbom vangbom ma dak an abangke non abangke Arlong apai kelong an nangle-etlo jo, Lumding road hedi. Lumding to Lanka angbong si dolo he. Laso highway madu kami chinilo, laso adim four way lo he. Kami thekponlong pulo kadokave tame ladak an kevangbomlo. Laphan lahai hui nanglang lo bate tovar mesen lapu abangke lahai abangsi lapu nat kevanglo, nelitum hem pen kevang atovar pamo nangpaklanglo. Lasi lapu nat pensi vangpetlo nelitum halapu Bokulia nat pen ta dam-e lapen direct lapu Mijung atovar nat pen ta vang-e, Mijung pulote chini tahai pon nanglitum ta, Mijung la Tariadong along ke 5 kilo nangpale atovar ta vang-e, sitame nelitum abangke lapusi vangpetlo, lahai hui along dak alam sosangpo pusi bike pathengdun along ke lapu juilo jo, photo hai shoot lo, lo nangpaklangponlo. Video asapso record pen dak abangsi video record chomlo, la andi ma place abang lang mesen, lasi non lapu langbom ante nanglitum aphan nangpaklangponpo. Lahenlo Arlong apai nanglitum ta nangjui tha, vanglongle lang pute vanglong atum abang choklo he. Vanglongle tha si paklanglo. Nibong pen banghini ke non pen abangke, non abangke dak pen nai bar thu pulo, nibong pen banghini si rong pen vang lasi. Dak photoshoot lapen video hai selam ejat pen ako dak pen nai bar thulelo, lahai lo yo arlong pai di. Kena abang madun tame photo along hai ta theklongpo, kevanglongle atum ta ako photo cheshoot abang do mati dak photo. Non la tovar vang mati ladak abang photoshoot vek titi ma kadokave atum ta di. Bang mesen nama si lal he. Ke non abangke si dak vangbom vangbom te. Borlangpher nap si nang si po. Borlangpher atovar nang abang si si po. Lumding an pelelelo, Lumding area le he. Sitame chinilo. Kadokave dak nangchethan lo te ang neli lam pen abangke. Te video le nanglangthu bom konat ma koson ma adim ang bom po atovar abang. Lalo non abangke lam ana Borlangpher nang si el dia Borlangpher road abang he. Lapu an a four way abang ya pen nangchethak dun-etlo lahenlo. La bagan me di, segun bagan side ma langmesen lo forest. Tovar ta pan heno doi de laso dak abangke dia abangke pan heno de lo. Dak heno thu san lo yo aphrang ke me wa mat non ke asapso heno thu hoi lo along pen along abang he di, ta abang me bai thun abang lo abangke di. Ke lalo. Te video nanglangthu bom nangpaklang man bompo non. Dak abangke sang ikute dak hotel do, ya do, dukan do, dak abangke pen apu abang vangthulote si dak vangthulote Borlangpher lo. Te non nanglangthu bom oi. Te non nama nangthan man bom nangpaklang man bompo. Pen jo monit ke-ong thang eri lo. Ke nang vangbom vangbom ma non dak Borlangpher Tiniali check post nang nanglelo yo. Dak abangke check post lo Borlangpher Tiniali lo. Pen kuar ena dam te Borlangpher bazar abang thek kolong ko Borlangpher market hadi. Lasi ta vangthulote lapu abang Diphu lo. Vangbom vangbom ma non nang Akilu nanglelo, Akilu la theklong Assam University lo ladak abangke. Pen nang Assam University pen ako vangbom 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 long ke. Dak abangke Saikul District Jail lo, lapu arvi abang District Jail lo, lapen dak abang Saikul market lo ya. Pen vangbom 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 lo. Non abangke 2 kilo nanglelo yo. Dak 2 kilo hedi. Rongkimi market lo, dak abangke Rongkimi nanglelo. Pen vangbom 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 ma. Rongkimi along pen ta non abangke nangparlo dak abang ta. Pu pensi kurli athai hali kore tadi ta pu pensi sedana. Kedobom ke Gitashram mate di Gitashram nat hol pu nat pensi kurli hala. Sariali nat pen di, Rulangso Sariali nat pen dam mis dam melo. Devi Lake pen dam melo he. Dam melo lapu market nat pensi vang pen lo. Pen dan pen abangke nanglitum lang langle ta chinipo Gitashram pulote konat pen ma konat abangke Diphu pen atovar abang chinilo. Sitame kelang pajudun petang pajudun na. Pen non abangke pu la thana road nat nangso-i phit lo yo. Nangso-i phit lo lapu nat. Lapu State Bank nat abang bus stand abang damdelo. Lapu non thana road nat pen nangso-i phit lo. Dak abang thekpon lo ya tovar la-an abang chinipo. Nanglitum ta di. Oke, vangbom vangbom lo. Non abangke ladak DTO office ha, lahan abang DTO office chinipo kadokave ta. Pen DTO office lapen vangbom lo, anke vangbom te le ta thana thek palongpo, thana pen arvi nat abang dam rong pute Govt College lapen damthu melo, Govt College lapen damdelo ta. Non video nanglangbom anke nanglitum chini detpo. Lalo atovar abangke. Athengno abangke thana lo. Dak kave kave chinilo. Lapen ar-e nat si vang rongpo, ar-e nat abang dam mate Go Boys Field lo, market lo. Atovar lo mati di. Pen langdun bom. Lapen channel nangsi subscribe pulang mati channel subscribe mo lang mesen te like nangpinoi. Apa ko poni hasi bor-iklo. Langme langlo ta. Patang pon lang langlo yo. Lasi la-an nang kadokave ta theklong bomlo, chini bomlo. Si paklang athai avelo. An cholo, pini avideo abangke. Nang mesen ke like pinang, subscribe pinang, pute channel subscribe lang, lang bilang pute channel subscribe nang. Kadokave anta dome thakme, pini avideo abangke la-an cholo. Bye bye. Next video chetong nang.